Hello from Santa Cruz de Tenerife, the capital of Tenerife. I want to show you in this, like a Central Park in New York. This is some big park and this is something beautiful here. Check this out. Let's learn a few Spanish words. What do you think? Let's have some fun. Vamos a aprender algunas palabras en español. Oh, how are you? Hallo, wie geht es dir? In German. And now Spanish. Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? And the answer will be, I'm fine, thank you. Mir geht es gut, danke schön. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Oh, in English, I'm in Santa Cruz de Tenerife. In German, ich bin in Santa Cruz de Tenerife. And en español, estoy en Santa Cruz de Tenerife. Estoy en Santa Cruz de Tenerife. Estoy en Santa Cruz de Tenerife. She's beautiful. She's beautiful. Ciao, Colombia. Look at you, they have beautiful skate park here in the center, in this park. We need this in Puerto as well, somewhere in the center. This is nice. So let's repeat our words. Let's learn some Spanish words. Lass uns ein paar spanische Wörter lernen. Aprendamos algunas palabras en español. Aprendamos algunas palabras en español. Hi, how are you? Hallo, wie geht es dir? Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? I'm fine, thank you. Mir geht es gut, danke schön. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. I'm in Santa Cruz de Tenerife. Ich bin in Santa Cruz de Tenerife. Estoy en Santa Cruz de Tenerife. Estoy en Santa Cruz de Tenerife. Estoy en Santa Cruz de Tenerife. Hasta luego. See you later. Auf Wiedersehen. So this was Parque La Granja, beautiful, in the center for kids, skate park, something like a Central Park in New York. Here in Santa Cruz de Tenerife, one more, I would say bye bye, hasta luego, hasta luego, hasta luego. Y hasta pronto. See you soon.
in next video. From Paradise, from Tenerife, Canary Islands, still European Union.